Sachal Abhiyan West Karbi Anglong Acharya Abhyas Varg atum pen mesen pensi kekipi ajai mek kepachunpon. Volongkom Aji along ingdeng 17 Karbi Freshers cum Social Meet kepadopon. Volongkom Aji along ingdeng 17 Karbi Freshers cum Social Meet kepadopon. Phaikuni niphai 24 arni Volongkom Aji Karbi United Club along Rukasen College Karbi Student Union body atum chepatirpiponsi alanglitum along Bokolia English Medium Higher Secondary School, Bahuni Adorsho Higher Secondary School lapen JS Academy atum cherapdunsi ingdeng 17 Karbi Fresher cum Social Meet pamanpon. Mei chepahemphupon amephu Sarlongbi Terang lapen chunbang Pansing Bey ahin pen alohi pachiniponsi mei kepha alamthe jaipon. Bangso college along men kachethapdunmi mate HS first year lapen FY UG first semester along lo charlidun ariso ejang atum aphan dengponsi kacharli amo kemesenji aphan alohi atum pen arsijik alamthe than mumpon. Sonsi alohi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, EM Madhuram Lekthe, Rukasen College along Assistant Professor Dr. Harvi Ingti Katharpi lapen Karbi Lammet Amei amephu Kamsing Hanse pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Aphrangsi kadokave aphan sitame, aning atum mane kangsam kalang. Neli men Sarlongbi, neli dak Rukasen College Karbi Student Union bidi, lapen Rukasen College Karbi Student Union Society along secretary lapen president ito. Pini Freshers Meet kangthim Karbi along sitame mesen mek klare pensi dunpon asonsi theklonglo. Lapen pini dorde kopi ason do manang ke lapu lason. Ekal Abhiyan West Karbi Anglong Acharya Abhyas Varg atum pen mesen pensi kekipi ajai mek kepachunpon. Phaikuni niphai 23 arni Nijang Karbi Anglong Langchingbar NGO cluster asai hem along Ekal Abhiyan West Karbi Anglong Acharya Abhyas Varg atum pen mesen pen patirpiponsi thanbang atum aphan nikep apharman si kekipipon ajai mek mesen pen pachunpon. Laso along keduk kelak mate atok anok school kelele adim an along lo kacharli ahin kepaphrangponji aphan bor-iponsi sai amo tame dengpon. Bangso kejutsi nikep kechok arni along alohi aman pen Birsing Hanse, General Secretary WKA BJP lapen Bhodro Bordoloi, Treasurer Ekal Abhiyan pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun rinti. Lasonsi bangso si kekipipon ajai mek along kecheng pen kejut nikep arni an sitame thangnat kasiksak mate kesung avepin pensi pachunpon longlo pusi patirpi atum pen than pachinipon. Chinthong pen Longki Bey nangkepale abirta, Malong News. Pini labangso training program, Ekal Abhiyan pu nelitum All India basis isi NGO, la dak abangke nelitum Karbi Anglong abangke ladak Purvottar Janajati Shiksha Samiti, laso ahonggothon si dak nangcharilo. Lasi pini West Karbi Anglong angkang arlo sitame nikep apharman aphan ta nelitum training kepadopon asai denglo, lasi kedamtang 14 November pen pini 23 November an abang labangso closing ceremony amei padopon. Lasi labangso pen nelitum rong rup arlo school keledunde osomar atum aphan, la drop out student atum aphan kosonsi mane education ahin mane amat amon kachetok thekji ma, laso pen kabor-i pensi labangso Ekal Abhiyan atum nangklembom vangbomlo. Karbi Anglong abangke 1998 pensi nangchenglo. Lasi non West Karbi Anglong sitame prai Atum ta dolo, lasi nelitum ke hala kapangsamdunji nanat rong isi tebok tebe mo aphi ta lahai atomon heno dokokji pusi kapangsamdunji aphansi nelitum kedun, lapen nelitum ning kehang pen kedun ta kali laso amethang abangke, alangtum nangkehang pen ajoksi dun. Lasi hala atumi de tarik 23 arni rong asar pen media along mate social media along kepaklangdet alamthe, paklangdet alamthe abangke lake ahok kali, lake nelitum ke laso aphuthak ke chingkidun longle, chethandun longle, lapen chingkidun longle pu along abang setame hala Onima Kropi achor binong-et abangke bang aning kejangjelo, aning ke-oilo, nehem nerit nephridaklo. Nehem nerit nangphridak apotsi hala aning kejangje, aning ke-oi, aning kanglit abangke ningje. pathilo non. Nephan neke ne pavirdet, nepiso neke nangpachekak dak, neso non anaki bi aphan nangpipi tikang kok apot pathilo non pu ta ningje. Thupet non, lang jokjok non pu ta ningjelo. Lapen laso angbong pen la-an ningjedet pen ta nephan ke nehem neri nangpridakpo, nephan ke poisa ajat seta nangpi nangji pu ta ningjelo. Seta lake apenan akok si kaningje, lapen nelitum aphan ta nangkethandun ke alangli methang masi nangthandun, haladak lapuson kaningje alam keklang rok abang ke apenan si kaningje, lasi nelitum ke proof pensi kedam. Lata nelitum det kali, alo chetoklo, rong asar pulo, alo chetok nangji pulo, alo kachetok abang ta lata pachetoklo, mo aphi ke laham, lahai alam ke lamphong netum Karbi arong along avedet nangji, lapen laso ahom a-oso abang lapu nanghelap nanghelengledet nangji, mo aphi ke lahai alam ke lamphong abang ke ning cheso chehi avedet nangji pusi nelitum lo tak tak lo labang mate. Setame hala tangka poisa kele rok alamthe abang ke lake apenan apok pensi abang ningjelo, nephan ke adai nangchitu nangji, nehem neri nangpridak apot. Setame laso tangka ke lata lakh pho abang kali. Suri phokep an ke nephan nangchitu nangji pusi la Tiwin Rongphar abang si ningjelo. Lasi alo along abang ta tokpidunlo nelitum chitupo pu ta pulo, ta chitutelang laso alamthe abang ke, ahok kalilang labang ke. Lasi ahom atum abang ta chituji, netum nemethang, nesomar si kechokche tangdetlo apot, chitupo seta chirilangpo abang si kipu. Lasi anima kropi adai abang ke lake rong pen masi chakchedetlo, aphong aphong ave avelo, non ta nangpatherak, aphrang ta nangpatherak, apotsi lake rong asar pen mat rong arat atum si ningjelo, laso osopi abang ke dak chaklonglelo, chakchelo. Labang ke nelitum le kiplung ta kali, bang rong arat pen masi chiplunglo, rong asar pen masi chiplunglo, lake alangtum aning kehang, kachepapleng adai lo pusi anima kropi aphansi jonglo. Lasi hala pinso adai ketu nangkokji, adai tu nangpo pu kipu abang ke lata Tiwin Rongphar ta ning kejangji. Nang pen ajoksi nehem neri chipri nangkokpo, nephan ke adai nangchitu nangji pu abang ke lake Tiwin Rongphar ahin pensi ningje. Lasi nelitum aphan ke non nanglitum vanglo apot, baideo atum, ni atum, nanglitum nangpangsampidunlo apot, adai areng ke nanghangpidun tha pulo, nelitum ta bang kaningje ateng pen suri phokep an ke adai areng chipi nangji tangho pusi hala Okhomia atum aphan thanpidunlo, Okhomia ta tong nesomar chokche tangdetlo apot, labang ke chitupo pusi hala Okhomia atum. Lasi lapuson alam ke kevangvedetji aphan abang ke mantuni pen setame rong arat atum seta lason abang keklemdun nangne, hala alangtum chopangthangkok dong ketheng kechok lahai hai a video konat nalone social media along kepost thap kepost pro abang ke lake non tongsekot pen lahai abang ke alangtum chi-remove thek nangji, chi-delete nangji, lapu tangte mo ilitum ove kimi along lahai mobile phone kedokok pen ajok akesung dokokji. Lasi choningrilo rat aphan setame lapen mobile phone ke-ot krai atum aphan setame halaso ningveji tu nanglitum kechok ketheng kenet kangnang ahut ketuli inut so-arlo aphan, pi apotsi so-arlo police bikok ma? Law and order atum ta pudam pulo tangte so-arlo police dolo. Pi apot ma puti so-arlo atum aphan kechepare kechephelengji aphan. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.